Pini Paipai chiklo niphai 22 Borpathar Police Station keparlo Khakrajan naka checking along adap porphai 8 apor malom kaike ason thakthaksi pini lethot ta kiri kakuruk asai keklem ponbom ahut ihum honthe meme Dimapur pen kevang Mon District anat kedambom ihum Swift ABS ahem konglong bearing registration number AS06L 5352 along pen drugs mate heroin kenep ponlong. Bangso drugs mate heroin pangrumpet pen sabun ahom packet 45 lapen lin 564 abat doji. Anparta bangso drugs hithi along ador kuti 1 ra lakh 10 anbak doji pusi raikom saikhi pen nangthan pachinidun. Lapen kachingnang chek abangphu amen lake Vetsekro Suju, apo amen lake Hosep Suju, PO Chinijimi, Tetsumi District, Phek, Nagaland, non amat kedo-an asai Bokajan SDPO atum vang pen kedo-an asai cheparedeng ponlonglo. Rongagora pen Lawrence Lekthe report, Lotikimi News, Karbi Anglong. ऐसे नहीं है उसका, वो गीला ही नहीं है। उसको बोला मैंने, धीरे धीरे पी लो। একোৱে নাখায়, এতিয়া তামোলে নাখায়। বিলাহী, তামোল চামোল একো নাখায়। वो कार्बी आंगलोंग में sir 4.5 month हो गया, इधर 2 मंथ हो गया। मैं सोच रहा हूँ आपका कोई पाए। Sir, ভিডিঅ'টো ষ্টপ নকৰিব, কণ্টিনিউ কৰি থাকিব। আধা কাটি আধা বনাই দিলে নহ'ব আৰু। নালাগে। লাহে লাহে টানি। এই আছে, এতিয়া চাব, কিমান ধুনীয়া। ইয়াতো 25টা ওলাব চাগে। আছে। ঢুকি নাপাম নহয় হাতত। দেখা পোৱা নাই? দেখা পাইছোঁ। ঢুকি নাপাম। এইটো মানে এইপিনে খুলিবলৈ। চবতে চাইড কৰি দিয়ক এইটো। এইটো খুলি দিয়ক, আপুনি যাওকচোন। এই ভূপেশ। ভূপেশ। ছিঙি দিলে গ'ল। এই ঠাণ্ডাটো চাইছে নেকি?